আন্তর্জাতিক মাতৃভাষা দিবস? 国际母语日快乐 Sretan Međunarodni dan jezika. Ik wens iedereen een hele fijne dag van de moedertaal toe. 21 februari, Happy International Mother Language Day. Happy International Mother Language Day. From my family and I will just like to say Happy International Mother's Language Day. Happy International Mother Language Day. Bonne journée internationale de la langue maternelle. Bonjour, c'est la journée internationale de la langue maternelle. Bonne fête! नमस्कार एंड कैम छो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस पर आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद। नमस्ते, आपको अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Siku njema ya kimataifa ya lugha ya mama. Priecīgu dzimtās valodas dienu. Feliz Dia Internacional da Língua Mãe. La mulți ani de Ziua Internațională a Limbii. Subjatiantranal Basha Dineak Veva. Siku njema ya kimataifa ya lugha ya mama. Feliz Día Internacional de la Lengua Materna. Maligayang Pandaigdigang Araw ng mga Inang Wika! Maligayang Pandaigdigang Araw ng mga Inang Wika! আমি কি ভুলিতে পারি